Sanibonani molweni ndiyanamkela ku-SCTV ngesiXhosa. Unjengaye uyagowa ke sana uKwenzo uhleli phezu kwakhe. Andithi uKwenzo kaloku uyile kowabo wayolanda yonke into ethi yena eyidesign. Uye wabonwa nguVusi ke kanti nonjengaye umbonile ke xa ephuma. So wayazi ke into yoba uKwenzo uthathe izinto zakhe. So into ayenzileyo njengayo vele wamvalela imali ke thinking into yoba uKwenzo uzobuya azoguqa kuye. Ude wathi xa kutyiwa idina makubekwe ipleyiti ngakwesinye isitulo phaa kubekelwe uKwenzo. Khange afike kwayena ke sana uKwenzo. Instead uvele wafika uSibongile wakhe ezindlini zabasebenzi beyocela indawo yokulala. So koonomfundo bathe no bangalala phayana, uNeli uzophuma kulaa kamera ebilala yena noSibongile awulala nabanye then bona balale phaa. So uKwenzo ekuseni uyavuka ke uSibongile uthi uzawuhlambela ekomini ke ngoba lo abazukwazi uyohlamba kwishawazi. What if ezinye ladies ziyongena phaa? UKwenzo kuye intsha yonke le nto akaqhelanga into yoba uzohlambela ekomini. So uthi ke uSibongile uzomshiya ahlambe yedwa. Uthi uKwenzo no, what if bayangena abantu mna ndizawuhlamba uhleli apha? Uthi uSibongile ke ndizawuzogquma ke. So abekaqhelani, omnye uyoyika omnye, uthi omnye nosundoyika andiyo loo ntlobo yomntu but ke kude kwabe ke luyaqhubeka kusuku. So ekuhambeni kwemini uthi ke uSibongile kuKwenzo yena noba kwenzekani kuye uyawuhlala eseca kwakhe noba kungathiwa ude wawulala phantsi kwebhriji uzohlala elapha ecaleni kwakhe. So uzamsapota ngayo yonke indlela. uKwenzo ke wabesembuza ke ngokuSibongile uba ithini iplan yakho ke. Uthi ke uKwenzo uzawufowunela bonke aba bantu bakatata wakhe abebesebenzisana notata wakhe enze ii-deals nabo ukwenzela into abazokwazi ukusebenza. So uzamile ke umane efowuna ke abanye bemthi hayi abazokwazi ukuthetha naye benze ii-deals notatabo bona not naye. But ke omnye kuye wabuyela kuye wathi uyacela beze eze kusasa azokwenza iproposal yakhe. Yho, ngendlela be-excited ngayo ke uKwenzo bevuya evuyela into bezodibana nalo mntu ethi sesizawuphila kamnandi. So uSibongile naye kuyamnika ke ithemba ithuthi uhlele emxelela nje uba uThixo uzoba nawe. Nangoku njengaye efumana i-call from abanye babo bantu basebenzisana naye ke abafonelwe nguKwenzo. Yho, akasacaphuka uphetheni umbuzile into yoba hayibo so uzobulala bani ke ngoku ngoba ndiyayazi loo look yakho. Uthi omnye yeyi unyanakho hayi segabadele ngoku ukwenye ilevel. Uthi ko uphetheni uVusi wenzeni ucima nguVusi. Uthi omnye no ndithetha ngoKwenzo mna. Kwenzo ufowunela abantu bam. Uthi ngowesithathu lo mntu endifowunele endixelela into yoba ufonelwe nguKwenzo. Uthi yabona kuKwenzo uzokuvuna kulimileyo uzondibona kakuhle. So uyagowa unjengaye uphetheni uzamile kumdifenda ngoku into ingxabane phakathi kwabo bobayi-two. Uphetheni udifenda unyanakhe unjengaye uthi no sumdifenda ndincede bakhombana ngezandla kunzima nje. Kulate ke uKwenzo sebuya kulo mntu ebekwenza ideal naye. Bathe ke bengekathethi besabuzana nje uba omnye usuku lakhe belunjani babe begonene nje bezama ke uhagana. Kwavele kwangena uThuli ebuza uba hayibo kabe sekungena nabanye ke xa bengena ke abanye babesesithi uThuli hayibo kanti benisazi bathi abanye bebedinga indawo so sabanika. uNeli ke uyinto equmbelayo ndithi kaloku uNeli wazi uba uKwenzo ngowakhe uSibongile umthathele indoda phofu indoda engamaziyo uba uyamkleyima. So ke basebesithi ke uKwenzo Sibongile masihambe. Uthi omnye siyaphi? Wathi omnye kaloku siya ePenthouse andithi uyakhumbula. So bengathi ke uSibongile hayibo uKwenzo wathi omnye no masihambe awundithembi nawe bethi omnye uyamthemba. Bathi ke bayahamba babulela ke koonomfundo ke nabanye wabe sebephuma. Unjengaye ke lokho icala ke na ke bethume uMkhize bamhambisele into eXhopho. Asazi ke uba yinto ndandikrokrela into bebehambise into kulo nomfundo. But ke khange bade basixelele kodwa ke uyihambisile ke uMkhize loo nto. Uvele phi ufike lo dwendwe lakulo Zakes luthi makathenge ilitye lika Zakes elibiza i-80,000 rands. Uvele ke wathi ke na no ndizobanika mna i-3,000 rand because kaloku abayazi into endidlule kuyo noZakes into bayifunayo yimali qha. Wathi lizoba right ke elo. So bethuke kakhulu ke umalume kaZakes ke bezocela uba bancediswe xa kuthiwa bazonikezwa only i-3,000 rand. uNeli yena uyagowa ke bethuna. Eyona nto imgowisa kakhulu kukuba indoda le yakhe ayibiza ngoMia ayifumaneki efowunini and ebeyixelele uba uyayithanda back xa isithi yamthanda. Uthi noba mhlawumbi uyigxothile xa ibalisela uThuli. So ayifumaneki efowunini. Phofu ke
Umane edibana nomkhiza amphoxa ambhekisele uba uke wambuza ngemudi yakhe. Qha akazi uba oyena myeni wakhe lo miya wakhe ngumkhabazela lo osebenza apho i-security. So asazi uba uyawuze athini mhla wayazi uba sesi-security sasemsebenzini wakhe esi-afletha naso. So umkhize ke nebengayibambi ifowuni kuba ebengekho imini yonke eyilibele eye exoba ngoba nonjengaye bemfuna engamfumani kanti uyishiye kwi-charger ifowuni. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.